Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 16 tarík, 1 mac, 2019. Añí Nur Fattoror Killa, onoráre zoruri hóbor, fottí din ziyán Ruáingallá mozbuti foré, yiánoré añí aníyore onorá foijjonto foóñsai di. Eçé ekkán zoruri, fottí din kiyá táke, fottí dinor hotá, fottí din zoruri. Hámaka honne, hon decór maincé, hon koume añárálla burai gorédde de, bálai gorédde, cis yiánoré añárálla bicí báfa sinta gorí faron, buzí faron, zorurot. E cis yiánor uore Japanor Toshiko Abe hoódde maiyafua zibá Ruáingalla, Ruáingar eçe aiyóre kessú din age kemot mazé aiyóre cek goríyore giyói. E maiyafua ibáye duniyaré hílai raikké. Foila cúrut hoódde, hoódde Ruáingar mamala bicí furan zobanar mamala. Ruáingar mamalaré cóocó honikkiye faisala gorí nofaríbou. Honikkiye faisala gorí nofaríbou Ruáingar mamala. Cóocó nofaríbou. Kiyólla héçe bútore bicí hol ókkol asé, tóile hol ín Ruáingaye ar baáror maincé, Ruáingaye de Ruáingar gín gorí nofaríbou de nofaríbou, baáror maincóttu udda, eçe bútore asé de maincóttu ówa foribóu. Eçe bútore zane de maincóttu ówa foribóu, yián faisala gorí faitté. Hotá yián bicí dhoóñr hoiyé, dhoóñr hoór fóti fóti, híyan hoibár torika íbar fóti fóti de asé ki nam hoó, Cainar zibá UN or mazé manúic asé, íbaye manáiyo goijjé ekkána goríyore. UN or mazé aiyédde Bárot zibá néki ejlas óibo, híbar mazé Ruáingar hotá notulíbolla. Ruáingar hotá Bangladec edde Bormá loiyóre ettefak óiye. Hontí hoçé hoçé zar yián kiyál goró. Mani Japanor zibá néki asé maiyafua, ibáye hoódde, hoódde Ruáingar mamala iín bútore bicí hol asé, hol ibá zane de ítarattú gorí fara foribóu, noóile nofaríbou. Kiyólla hol ibá bicí dhoóñr hol. Óite fare, Bormáre ekkuare átot luwaibóu, ya duniyairé hílaiyóre rakíbou, ya noóile Ruáingaré átot luwaibóu. Honó ekkán goríbou. Ítar niyot endilla. Tóile te Japanor sórkare mamela híba tulíyore ki goijjé de, bicí furan mamela asé, eçé bútore en hoódde mamela yián en hoilé. Japan Briticor laráir ottór mazé laráir ham yián udda keñsa gorí anite fare. Ham yiánor udda, mani mamela de hól ín fúrai giyói. Mamela fúrai giyói de mamela hín, héçe bútottu udda kissú uçí ait fare. Kiyólla, yián bicí furan mamela, e furan mamela yiánoré hól gorí faron, hén cóoc ham no, zolti, zotti zolti hól óibo de, héndilla honó hotá no, en hoiyóre mamela, maiyafua ibáye de asé elan gorí diyé. Tóile elan gorónor fóñti fóñti duniyawalaye zargói ódodikká. Cainar sórkare, Cainar zibá UN ot boiçókor manúic asé, íbaye manáiye gorí diyé. Hóde aiyédde baror mazé eçé tulá noforibóu. UN or mazé Bangladec edde Bormá loiyóre ettefak óiye. Tóile añáráttu bicí dhoraibár bicói. Añáráttu bicí dhoraibár bicói. Kiyólla dhoraibár bicói? Ruáingaye kanun nobuzé de né? Buzé. Ruáinga kanun buzé, Ruáinga duniyai lebelot soli zaner ehón, Ruáinga agor dóil no, agor hé búta Ruáinga no, yián te, yiánottú de Mok Bormá bicí giya háiye. Eddúr uore giyói de Ruáinga Mok Bormáye hoói nofaré. Tóile duniyawalaye óser buli Bangladec edde Bormáye ettefak óiye eçé tulá noforibóu. En hoór buliyóre Cainar sórkare yián mamela tíai táibo e hotá né? Mani Bangladec edde Bormá sórkare goríbo. Bangladec sórkar hát muhtáj, hítara ói UN or muhtáj. Ítara yó UN or muhtáj. Híntu fáisala nogoillé Bangladec sórkare manúic fargerai dobar hono kul óibo de yían bor buzá nozar kiyólla. Kul óit fare ekkán torikar uore, ziyán Ruáingaye zodi Bangladec sórkare hoódde yían mani félar dóile. Ruáingaye Bangladec sórkare hoódde yían maner dóile kul óibo de, noóile kul óni nái. Kiyá? Har muhtáj? UN or muhtáj. UN ottú faisala zikká goré, Bangladec sorkaror torfottú ziín Ruáingaré hána fina, rocót taga, baga, wagaira, wagaira asé, kissú Ruáingaye nize goijjé, kissú Bangladecor pablike goijjé, híin Allar waste suwabor niyote. Híinot honó rajnitik, politiks honó dohól nái eçé. Híin Allar waste suwabor niyote. Tóile ebar aiyó bicóy duniyabi. Ebar aiyó sistem duniyabi. Tóile UN or faisala gorón sára, UN or hána hár koume, UN or hotár uore soler koume, Bangladec sorkare keéngorí fargai di faribó? Nofaribó honódin. Nofaillé otókkon foijjonto nofaribó, koum zodi nozadde óile. Koum zodi giyói de óile, tóile UN ottú kissú goríbar nái. UN e karwai ekkán gorí faribó, goríbar asé, yían ki? One, ziyán niki ICC court ot mazé, international court ot mazé de asé, Bormar military ókkololla bóliyore mamela óiye, yían mamela gorí faribó de. Itará zodi kintu razi robbot óiyore, kessú noloiyore zodi zargói de óile, tarár mamela tará hól nogoríyore zodi zargói de óile, UN ottú hoibar kessú nái. Ín beggún hoçé nizor koumor uore. Cainaye mana goródde, híin Bangladec edde Borma ettefak óiye en hoiyóre. Lekin na Bangladece eggúa manúic di feçai faribó, Bormaye loi faribó. UN or ettefak sára. Mogor mor koum zodi thík táke de óile, hétokkon foijjonto koum thík táka foribó. Cainar muk saiyóre beizzotir lati mari fare de, héndilla mozbut ówa foribó. Dusára, Japane furan mamela ká tuli ainné, héçe uore aró ki hoódde, Japanor sorkare duniyabi ola ókkolore aró ki hoódde, zodi se zoldittú zoldi faisala gorí fare de héndilla mamela óile, aró tuáñrar fóti así, zoldittú zoldi faisala goríbolla bóliyore kucíc ór. Lekin eçé bútore bicí hol asé, faisala goríbar ki nái, honó ekkán torika nái. Yían hone hoódde? Japanor torfótti. Burbur sañdder Bormare zeddúr foijjonto bigiraiyóre loizai fare. Etodin foijjonto bigiraiyé de Bormare Cainar sorkare. Apke ya dairek dárot uçiyóre haçedde híba óiye de Japane. Baki tar nosibe tare zetón zeddúr sañdde, duniyawalattí hoddúr takot asé, ítarar rosibar yían duniyawalar takot mozin tará goríte fare. Lekin duniyawalar takot bonibó de Ruáingar takot loi, behétor eddúr. Duniyawalar takot bonibó de Ruáinga duniyar talot zodi háñçe de óile. Duniyar talot nuáñçe de óile racén uddá hailiya nodile keén goríba? Duniyar talot mazé uiththó de étallai duniyar talot mazé háñça foribó. Nuáñçe de óile racén uddá hailiya tíya garaibó, hálot bicí hóraf ói zaibó goi sulat mazé. Híyar baade Bormar militarir torfótti midiya ókkolore especial elan. Tuáñra mone hoó de héndilla mukótti elan nogoríbolla. Keéne? Mone hoó de héndilla elan nogoríbolla. Bormar mazé ei sairgúa gáñthi maijjé de dekór. Bicí dhoóñr guná goijjé ei sairgúa gáñthi maijjé. Ettefak se marok ya naki eéñte marok, ya Bormar gine marok, ya ba ei marok. Ze mariyó marok, ei añára maijjé bóli elan goijjé uá. E hoódde ki añára maijjí de hoiyóre elan goijjé, yián tará zobordós golot goijjé. Tóile tarár goloti añára sóiyi, tará golot nogoittó, Ruáingaye maijjé en hoittó. Tará golot gorónor zoriya Ruáingaye maijjé en hoói nofarer, baade tará Ruáingar fóti sáñt asé, yiáno hoói nofarer. Tará Ruáingar fóti sáñt táile tarár koume taráre bór goríbo de, tará hoói fare étalla Ruáingar fóti sáñt no. Ruáingar fóti sáñt óileó tarálla muckil, Ruáingar fóti sáñt no táileó tarálla muckil. Mone ze mone hoó en goríyore céña nogoijjó. E sairgúa gáñthi maijjé de dekór, yíanor uore Bormar sorkarottí dec sómolibólla bicí zorurot óiye, hétalla bóliyore Bormar sorkare dec sómoledde en hoiyóre elan gorí diyé. Apke elan gorár mazé aró bout ham ókkol baki roiyé, elan goijjé de eçé. Tóile Neror sorkar, embesidar Bormat asé de, híbaye hoódde, hoóde Bormar sorkare Bormar elakayi karwai gorár mazé ere hoódde Mog bagiye de asé, Arkanor mazé hámela gorónor zoriya, yíanore karwai gorí ousónor mazé, yíanor mazé kabu gorónor mazé decóitta ókkol hái nofari morer. Decóittar hálot bicí cíte bane, decóittar hálot bicí buro óiye, ar de asé modot walare kuam furca goríbolla zorurot óiye. Ar hóde fóñti Ruáingga hoiyé tará, lekin de asé Bormar media ókkole Bangali ókkolólla yó zorurot óiye en hoór. Bormat ken Bangali. Yián tará hotá hoilé yó golot hotá hoór, golot hotá hoilé yó duniya olaye fúni zargói hotá ar óde. Ruáingga ókkolólla yó góror ókkol ziín hoggór hoggór manúic asé, ítara besára ór, ítarattú nuksan ór, hítarattú yó modotor zorurot óiye buli hoi modot ókkol bicí aza gorí faribólla modot ola ókkol kuam furca gorónor bicí zorurot óiye. Norwer embassadoror elan, ítarar embasir Facebookor torfótti duniya olaye, Bormar media olaye cis yián loiye. Ab só yar baade no aró bout hóbor ókkol asé, incállah. Dusra next time 17 tarikor hóborot fúniba, Allah zodi basa raké. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.